Yesu, uwo muhungu ari aho nawe ni piripiri, amukoze ko rimwe gusa aba yabaye nk'imbabura, ateye agenda. Urumva rero wina, ndakubwira ikintu kimwe ngaha cyari kinzanye nze kukubwira, uzi n'amakuru. Ejo igihe nashika muhira, nshitse mu makenze, kubera ko nari mvuye kw'ishuri, nagiye mbona batuma umwana wo barampamagaye, nanjye nca ndagenda. Ngiye nshitseyo, nza numva ngo umuntu akurondera, ngo ari harya hepfo ku barabara. Nanjye ndagenda ngiye nyene ku barabara, nshitseyo nsanga no mushiro wanje ampamagaye. Yewe, nari kureka kwitaba. Nahise ngenda. Yewe, ngiyeyo arambarira tugende jya ku butike ndagurire ibitumbura mama. Nanjye urazi nko kuva ku ishuri, urazi ko nakunda ibitumbura. Ca turagenda, dushitseyo arabwira mu butike ambwira ibitumbura bya 2000. Ndavuga ati: Ibitumbura byose sinabirya byose, ndabimare rero." Namba papa yaciye hehe arambona. Asha, nanjye nari naryohe, tugenda dutwenga mw'ibarabara, amenyo yose nashize. Nafatanya no gufatanya. Reka, wowe uravuga urabizi. Hewe, ca ndavuga ati aha kugira nshike muhira sinobishikana byose mu macambaza amariyoni yakwe, kandi arabizi yuko atamara nagiye ntwara. Urumva na jewe nshitse muhira muri ako kanya nyene, muri uwo musogonda nyene, nza mbona papa araje ngo: "Hewe, ngo wibonye ko wakuze, segonderi irasirimukisha wa mwana we." Ca ndavuga ati: "None papa, nakugizene?" Ngo: "Oya," ngo "manza umbarire ingene ushobora kugenda wanika amenyo mw'ibarabara nk'umenga wakwije imyaka yo kuza uragenda wanika amenyo mw'ibarabara." Ca ndavuga ati: "Papa, nukuri jewe sinagenda ntwenga, kandi jewe mvuye kw'ishuri, ivyo uriko urambwira ntavyonzi, we ntavyuzi, gushaka ndabikubwira ubu nyene." Ndamubwira bimbwire nyene birya bintu nyene vyo kwikangisha kugira ntibagushanire. Hewe, papa neza yabitonze, aratora inkoni, narakubiswe mw'ijoro wina. Agukubita? Reka sha, we navyo womenya, we namba mama wawe atagukubita canke papa wawe, narakubiswe. Gusa nivyongeye abavyeyi bo sinzi ukuntu bameze, ubasaba ikintu naco baguha, ubasaba amavuta ngo mama ngo nta mahera mfise, ubasaba iki, umukobwa akenera ibintu vyinshi gusa ngo nta mahera afise. Abavyeyi b'ubu kweri wapi. Je nsigaye nicara nkavuga basi ico nabereye umwana ntuma mba umuvyeyi, je aradaje mba umuvyeyi nka muvyeyi umwana wanje nzomuha kwitagenda, ndamuha yidagadure. Abavyeyi b'ubu nanone uri kumwe n'umusheri wawe ntibibaraba, bo ntibabatunza, none ntibabatunza. Jewe sha urivugisha mama, ivyo ntavyo womubwira. Sawa, urameze neza? Yego, ni sawa. Yo, ndakuzanye no mw'iparadizo kubera urabona uyu munsi nta Yemwe, kwidoga. Ndabibona vraiment, ndabona bari bagerageje. Ni ukuvuga rero chéri wanje, urazi ko ndagukunda, hari ico usaba nkakwiba? Yemwe, ntacyo nyuma kweri. Okay, muri ivyo rero je ngo kwereke yuko ndagukunda, ica mbere, umuvyeyi wawe harya we yarakuvye vyaraheze, umviriza amabwirizwa yiwanje. Bisigura yuko nca numviriza ibyo abahungu bose bazombwira, nzoca nze ndemera? Oya, none ntunkunda, ntunyemera? Ndakwemera, none gusa hari ibyo wombwira. Vuga ati ndakwemera. Ndakwemera. Kandi N'ibyo ntumvira. sampurusa, vuga ati ndakwemera kandi sampurusa. Ndakwemera, yego. Okay. Ndabikuye yuko ndakwemera. Ehe, wenda gukunda chéri wanje. Rero nukuvuga je hano je nzokuryohesha ubuzima bwose ushaka, n'impano je ngahareganaje ndakuzaniye, wari ubizi? Nyereka izo nkwano data turabe. Gusa urabona rero we hari ikintu nari ndakubajije, ati umuvyeyi wiwawe uza umwumvira à 20%, je unyumvira à 80%, ivyo ntuvyemera? Ega none umviriza, reka nkubaze, umuvyeyi yarakuvyaye, ntukeneye kuzoja ku mugabo? None ivyo biri ngombwa nyene, ntirazima umuntu agenda. Uzogenda kandi uzoba ugiye kurongorwa, uzogiye kurongorwa, none umuvyeyi wawe azokurongora. Bisigura yuko nzorongorwa hageze, none nshaka nzorongorwa hatageze. Je sivyo nashatse. Hageze. Nashatse kugutwara, nashatse kukubwira ko nzogukorera igikorwa nawe uzoba wipfuza mu Igikorwa? buzima. Ico gikorwa rero uzokinkorera ni Nyene nivyo shaka Ntaba kukubwira. hageze. Rega chéri wanje, we ndagukunda kandi cane. Urankunda, ndavyemera ko nkunda. Urumva rero je nshobora kukubwira ati ngo nkubwire umuvyeyi wiwawe akagaruka kandi umenye yuko amaherezo uzonkenera. Rero no kuvuga ibyo nashaka tuyage, burya ngane nakuzaniye n'impano ntajya mukunda iki? Abakobwa ndazi, no kurisha umuhwi, mukunda iki hajya? Urumva wabonye yuko imihwi ni Oya, iy'abana. mukunda utu ngo ni mbombo. Ndabizi sha ivyo. Chéri wanje ga ndagu. Ndagukunda yo. None ngaha ndaguhaye n'imbombo, nta n'ikibizo kwere, eh? Eh? Niyumvira n'inyota y'imbombo. Ah, nawe uciye uhumira mw'imbombo kweri, nta n'akabizo ako kwira abakobwa namwe kweri. Kasongo mbona Eh, kararyoshe. Songa libala. Urabona jewe harya iyo ndagukunze nkagukunda ukanyinjira mu maraso bya nyabyo atabyo guhengeshanya, ikintu cose je harya nonako. Gusa rero urabona ko ico usavye nguha. Yego, ndabibona. Naje rero nyemerera bimwe nakubwira, tuturanyumvira ikintu ngombe ndagusabe unyumvire. Wowe nawe ibyo utanguye. Uranyumvira? Uravyumva ibyo Ntunyumvira? utanguye we? Eh. Ibyo twabivuganye. Eh? Twavuganye yuko nzogenda ku mugabo hageze. Ah, umviriza rero nkubwire, chéri wanje, umviriza, je ntagiye guca ibyakure no hino. Anya icyo usabye ndaguha, naje nashaka iki? Turyamane. Subiramwo. Umviriza, eh? Subiramwo. Je nashaka turyamane, nibyo nibyo. Ibyo twabivuganye. Eh? Mbere yuko impemba twari twabivuganye ibyo. Eh. Ahubwo genda hari igihe. We uriko urantwara imbombo y'iwanje, uriko urayitwara, uriko uraza heza niyo mbombo hose hose, eh? Ujya ndi ntwaye imbombo y'iwanje akabakobwa nawe, ndabira, eh? Ujya ndi ntwaye imbombo y'iwanje akosha abakobwa namwe murantunza kabisa. Ubu ndaza nkikokora nkaguha ibintu byose, inze no ngaha ndaguhe iki impano, uce ndagusaba ati ndodesha rimwe, uce wanka muganga imbombo ngo uce ngo ugende uyitwara. Ibyo ntibyokundashye, baraguhenda. Eh, sister, ni sawa? Ah, manza Safi, wegere sister. hariya we, ah. Ubasi none nawe kuki uzunura nk'ubu ntuzi nikinzanye? Uzanye Niki kuzanye? Mu ncamake. Guhagarara imbere yawe. Oya, sicyo cyari kinzanye ahanini. Jewe mu ncamake ikintu kinzanye, hari uwundi muhungu ari aho hirya yabaravye arabashima, kandi uwo muhungu afise amafaranga menshi, nanjye ndamwemera. Mbere ni ukuri hamwe mwonyemerera, urumva yari yambwiye yuko akeneye umuntu bomvugana afise amahera. None basi nta mahera mushaka? None wagiye kurabura zungusha neza ubwenge bwawe, uca usanga abahagaze nganya bo bariko barigurisha bashaka amahera. Ariko sha sister nawe, ariko sha sister nawe, ntiwiyumvira Wowe nawe ibindi. uraza Reka je kubiza. sinavuze, sister, yuko muri kumuridandaza ya nemwe nka mwebwe mukiri n'abana nkuko mubona mwo kwidandaza. None bikanaba. se wewe waje kubitubwira ko wewe? Sawa, munyumve rero, munyumve, je nje kubabwira Dede, ndise. sawa dedemba. Sawa, ntimunyite ngo ndiko ndadedemba. Eh, vuga. Oya, okay. Kandi ibyo Murabona- udahubikoropa. Nta na kimwe, basi ndaza kubikoropa mu gihe biba bikenewe. Okay, murabona rero hari umusitari ari hano ari aho hirya yitwa Nofari. Nashaka Afise abe afise yese. imiziki ngaha hari umustar. Nta na kimwe, reka ndababwire, ni umusitari mbere akina comedy nyawayo. Akina comedy kandi ni n'icyamamare hano mu Burundi dufise. Rero nyamuhungu yarantumye umwana umwe muri mwebwe kugira ngo umve yabaravye kwera, abona ati abana beza kwera, arabashima. Arafise Nyine rero, eh? Arafise. Inoti nababwiye yo ni nyinshi hana, jewe yanyemereye akanoti. wewe. Yanyemereye akanoti kishi, nuko nyine basi ntashimye guca ngo ayampa nze ndayabereka. Gusa mwebwe mwonyemerera tukagenda, ni kuri vraiment akanoti kare kandi karakwiye. Gusa kwesha. We mani yumvira rimwe mewe kudakomeye. Ndakomeye, mfise ubwenge bubi. None uriko uranuka imbere y'uyu? Wumvise none? Papa wawe yari yagukubise. Arakomeye, ehe sister, manze nkubwire, nubwo wutabitabo afise amahera, nawe washobora kuza. Amahera ni amahera. Aragucorera. Umvira nakubwiye. Urazi papa yabonye Umvira inoti nakubwiye. ingene ameze. Eh, hagera Sister, ndakwereke. hagera gukubise ikisigo katari Ndakwereke. yakibonye. Uyu birashaka abatana ibintu. Uriko uramavya amavya ngaho, je ndigirire. Twigire ubonye n'umubono ngo birashaka atanabizi. Sawa, genda. Nta na kimwe reka. Ndashaka- N'akanoti banyemereye, mambo vipi? Yesu we, umukobwa araranyumije kweri. Ejo reka kumukubita. Gusa Yesu aragenda. Ye Yesu, umuhungu araho nawe ni piripiri. Amukoze ko rimwe gusa aba yabaye nk'imbabura ateye agenda. Reka ndamureke.